honó zagat honó maincé dekó, Allar waste, añárar maa bafor siyára gán sai, onora añáráre ki goríba? Ekkána gorí añáráre lombor gán kontek gorí hoi faille bála óibo buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Shaker, ibá RG channel Ruáingar hóbor. RG channelor torfóttu onoráre estekbal gorá zar. Aijja cúkkurbar, 19 tarík, 6 mac, 2026. Aijjar hóbor loi añí onorár fáñti así. Aijjar hóbor óilde, añára Ruáingga muhájer kemfor mazé dinottú dine human trafficking odde ar zasé kidnapping ókkol bari zargói de híyanor fáñti fáñti añára Ruáingga mozolum community zin asé, inottú zasé becá beci muckilor sáte ar ferecanir sáte zasé din rait ókkolore háça forer. Híyanolla buli zin niki fuaindor maa baf ókkol asé, inottú zasé becá beci muckilor sáte din rait ókkol háça forer de híyanor zoriya zin niki kidnapper ókkol asé, itará zasé fuain ókkol kidnap gorí loi zaiyóre ar thiañ foicá ókkol gunari loi bade ar fuain gínoré yó héndilla zinda eri no de híyanolla buli zin niki héndilla fuaindor baf maa ókkol asé, itará becá beci ferecanit asé. Aijja zasé añárar hañsé ekkán report aiccé de, zibá niki camp 1 East or mazé uggúa añárar Ruáingga mozolum bái zibár nam niki Fozi Alom, ar híbar uggúa 13 bosóijja fua zibár nam niki Muhammod Ayub, ar fua híba zasé hefzohánor mazé fonná foredde héndilla uggúa fua, ar fua híbare kidnap gorí félai de aijja 14 din foijjonto óiye, ar fua híbar honó hús hóbor no fadde híyanolla buli maa baf zasé becá beci ferecanir sáte din rait ókkol háçar, ar maa baf becá beci ferecani asé híyanolla buli onorár hañsé ekkán maa baf zasé dorhás goredde ki buli hoilé onorá zasé e fuawáre ze zeddúr lot fa eddúr zodi ki endilla screen ot diya asé de nombor loi kontek gorí zodi kile maa baf faiba. Ar Fozi Alom hoódde ibár torfóttu zasé ekkán video diye, ar onorá video gán cúruttu loti céc foijjonto saiba buli acá gorir. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí ekkán duniyair maincóre ekkán video gorí onorár hañsé request gorí de, añáttu uggúa fua digiyói, fuawálla buli añí añár fuawáye mukósto lombor no zane, honó haronot zodi honó zagat tákile, honó maincé faile añáre zanai hoibálla buli añí video gán añár lombor tombor loiyaré tulí de. Toi duniyair maincóre hoóidde, zedún maincé channel ibá fúnibo, zedún maincé saibó, ze zagat táiba to añár fuawá zodi honó zagat faile, añár fuawá añáre diyum de screen or lombor gán loi, onorá añáre honó zagattí kontek gorí aibá buli añí acá gorí. Allar waste ze zendí foóinti, añára maa baf dunízon bicí hánda ránda gorír, honó mikká fuar hóbor no fair. Añár nam óilde Fozi Alom, añár fuar nam óilde Muhammod Ayub, fuar boc óiye de 12 bosór, fua eçé hefzohánat foitto, fua 13 fara hefzo goredde, enor modde binnát bát háito aiccé de héçe, bát háiyaré hefzohánat táibolla giyói de héçe, añárar honó hóbor no fai. Toi fua ki hone kidnap gorí nigiyói, naki fua dáiyoi, yián añára nize yó no zani. No buzón? Yiánolla buli añí duniyair maincóre request gorí de, añár fuawá zodi honó zagat honó maincé dekó, Allar waste, añárar maa bafor siyára gán sai, onorá añáráre ki goríba? Ekkána gorí añáráre lombor gán kontek gorí hoi faille bála óibo buli acá gorí. Añár fuawá aijja de 2026, 6 mac, 6 tarikót aijje, aijja isab gorí sailé añár fuawá aijje 13 din óiye. No buzón? Toi añárar thíkana óilde Kutufalong Camp 1 East, head mazi óilde Abul Hacim, sát mazi óilde Amin mazi, añárar block óilde B12. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí eggúa Rohingya journalist reporter. Añí GRF USA channel ottún aziya eggúa mamuttún interview loit aiccí. Hás gorí mamuttún ki ki hoctó óiye de, enna ki gorí añí zainto sair hás gorí. Foila cúrur mazé añára mamur forisoy gán sai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor namman ki de? Añár nam Fozi Alom. Toi one hon kemot tákon ehón? Añára Camp 1 East ot táki. Toi onottún ki perecani lagedde? Añáttu perecani lagedde, añáttu uggúa fua digiyói hóbor battiri no fairi, yián perecani lagedde. Onor fuawar nam ki? Muhammod Ayub. Fuawá ho bosór óiye onor fua? Fuawá 12 bosór, 13 bosór óiye. Onor fua ki goré? Hefzohána foré. Hefzohána foré. Fua, onor fua íba añzi giyé de ela ho tarík, hon taríkor lóti aijje? 2026, 6 mac, 6 tarikót añzi giyé de. Ehón prai hodin foijjonto óiye? Ehón prai 13 din soler. Toi onottún ehón honomikká kontak gorí saiyón né, onor fua hoddúrot asé, hoddúrot nái, ennan honomikkátte hóbor no fon aijjó? Aijjó honomikká hóbor no fai, honomikkátte endilla kol di aiccí diyo nái añáre. Ji. Toi one ehón añárar kissú supporter ókkol asé, añárar subscriber ókkol, viewers ókkol asé, hítarare onottún duniyair maincóre ki hoitó mone hoódde? Añí duniyair maincóre zanai de, añár fuawá honó dóron hóbor no fair, añára Cox's Bazar, Rengkut, Mengkut, falana, dosana, ze honó zaga asé, sini di hín modde zaiyaré añára dui tin bar gorí tui aiccí. Toi añár fuawar hóbor honomikká tuaitái badiyo no fair, honó inti kontak gorí aiyí diyo nái. Toi añár fuawá honó mukósto lombor no zane. Híyanolla buli añí duniyar maincóre aros gorí de, añí eçé uggúa channel or modde lombor diyum, eçé ei lombor gán modde ze honó maincé ze añár fuawar lot fa, añáre kontak gorí dibo buli añí Allar waste acá gorí. Toi añárar viewers ókkol, onora bekkúne dekór, añárar mamu uwáttu uggúa fua añzi giyé de prai 13 din foijjonto ói giyói. Toi fua uwá 12 bosór, fua uwáttun honó mukósto honó nombor nái. Toi mukósto fua uwáttun nombor no aiyé de yíanolla buli baf maye ehón beca beci perecan zahér gorér. Toi hás gorí ehón dekór kemot mazé kidnapper ókkol beca beci bari giyé de yíanolla buli baf ma ókkole beca beci sinta gorér de yíanolla. Añárar hás gorí Ruáingga zati ókkolore ek hotá request, GRF US er reporter torfóttun, hás gorí mamur fua uwáre edde, ar ehónor thaimot kemor bútore beca beci fuain ókkol kidnap ódde yíanor fúañti. Aró héndilla beca beci thiañ ókkol demand goríleyo hás gorí nizor fua uwáre zinda no fadde yíanolla. Hás gorí añárar torfóttun beca beci onorare ek hotá request zana zadde. Hás gorí mamur fua uwáre zeddúrot fai heddúror mazé añára screen or mazé fua uwár sóbi di rakíyum. Te hás gorí onora fua uwáre zeddúrot loppon heddúrot mazé tuwai aní diban buli aca gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr, video uwá sai de híanolla buli onorare RG channel or torfóttu beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.